Таатталуун кийнигер ытык көлгө герой Федор Хлопко фаатын сүгер культура уонна сынялан паркатын стадионугар эрүмөн үлөтө түмүктенне. Үс сылтан беттех буланнаах сөргүтү ыдыллан стадион сүйрер суоллаах, футбол оннюр хонуулаах, бүтүн жээкергеннен келен сынянарга табыгастаах места кублуйда. Сехили Ольга Тарабукина материалыгар. Бу ытык сыр бәйте туспас ториялах. Ул курдык нехеле колокта ақтыра, улу көйі бастықы ұтыған манна білеті әбіттірі. Бу кырдалға Россия бастықы президенті Борис Ельсин ұлдыстабыда. Манна әрчілен үгіз көліна спортсмен үрдік чіпчалары дабай бұда. Кенлерден бірдестері ағуын 9 саста Дмитрий Дедюкин бүгін өрітін үлесті байығаттан аяннан келбіт. Мен манна бейін ақтаулақтан, о 5 онны 10 километрге, хүйбетті тақағыл хүйбетім. Паркага тугуун ысыллар бүтүүлөрдөн республика таһымына колон коонюуллара ытыллыгаттан ыла улахан өрүмөн үлөтө бара элиге. Күн бүгүн бүтүн улуус жана сергете турунан күстээх өлөтүмгөр сынялаң паркатын стадиона силиге ситен саңалы тыыннанан үлага кийбиде. Полята Российская Федерация спорту министерстводан калла Сахария бийке бүтүн бот аттага берилген бейге бу. Антон, тоқтарын техниске характеристика бұйытынан оқ бейгі тұмны ұдын толу яқта. Бұйыл сайыны бұға стадион ихе бір дөкін өрәбәкке оғай мақ жоллақ күлітінен туалла. Барға футболны хір ағауды үшей, анда сайын аңяқы мәнді футбол үйген. Бұ күрдің стадион Масабай спорт сайдарыгар Джон Серге чөйрологу өрі тұтарыгар табығастақ сірінен болуға. Ольга Тарабукина, Константин Карякин, Саха телевидениеті, Таатта.